บ้านจุ่มเรียบสู้ผมบอกนะคันนี้ไทยนี่ขยมเมียนเรียนมุ้ยสดายมปี animal life บ้านชีวิตระบบสัตว์ให้เมียนเรียนนี่พัดเอาแต่เลย science basic science บ้าน animals come in all shape and size กิตาสัตว์แต่งอ๋อคือวิมีนรูปเรียงให้นุ่มตมหมคือขอคณีเซนเซนคณีสัตว์คละมีนตมหมทอมสัตว์คละมีนตมหมทอมหลบมอมให้สัตว์คละที่ก็มีนตมหมตู้ตู้แต่มาดองนะบาท please name some animals that are tiny จังอะไรนี่จังเอาปนปนนั่งเอาชิมสัตว์อวัยคละได้จะสัตว์ตุยตุยนะโอเคสัตว์ตุยตุยได้เป็นเรียงมีน้ำหอมตุยตุยบาท tiny โอเคจังสัตว์ได้มีน้ำหอมตุยตุยโดยเฉพาะใจโดยเฉพาะสกายโดยเฉพาะสมอยกี่เดียนั่งบาท flea lizard ant termite โอเคจังว่าเพศสัตว์อ่อนนั่งเกี่ยวกับเพศสัตว์ได้มีน้ำหอมตุยตุยบาทตัวๆยังไงโดยจะใจสกายสมอยบานโอเค please name some animals that are huge โอเค huge โอเคจัง huge กลายนั่งเมื่อท่าก็เอาอย่างนั้นดักเอาปรับชิ้นหมูสัตว์ได้มีน้ำหอมถมถมโอเคจังยังกระทาพระองค์ประกอบจะดังฉบายนะสัตว์ได้มีน้ำหอมถมถมจังมีสัตว์อะไรคะเมื่อโอเคโดยเฉพาะสัตว์ elephant บ่าสัตว์ดมไร blue whale ตรีฉลามตรีบาลานนะตรีบาลานปอกคิวบ่าจังสัตว์ตาจีบเพศสัตว์ทอมทอมโอเค hippo บ่า hippo จัง hippo นั่นคือเพศสัตว์ที่เราทาดมไรตึกบ่าจังคือจีบเพศสัตว์ได้มีน้ำหอมทอมทอมบ่าWhat do all animals have in common? Okay. ຈັ່ງສົມດູຫນ່ວຍນີ້ກິສູ່ຖ້າຕາສັດແຕ່ງອໍບາມີລັກສະນະໂດຍຄືອໄວຄະບາຈັ່ງສັດໄກລນີ້ຄືກິສໍາດາວຕເລແຕ່ງທາຍນີ້ໃຫ້ນັງ huge ບາສັດແດ່ຕູ້ຕູ້ໃຫ້ນັງສັດແດ່ທົມທົມປານແຕ່ສັດແຕ່ງອໍນັ້ນວີມີລັກສະນະໂດຍຄືไว้คลาโอเคและกันนะมีนะ health in common มีและกันนะเสดียงคณีบ่ามีและกันนะโดยคณีย่างโดยมีในคลาแต่พอในชลายบ้านเนี่ย so what do all animals have in common โอเคนังไงจังจำลายทางกล่าวนี้นะโอเค all animals จังตัวใบจะสัตว์แต่งอ่อนนู่นวีมีนตมหมโต้ตมหมทอมแวงคลายกระปูទៀបអូខេតើបីជាលក្ខណៈរូបទំហំខុសគ្នាមែនប៉ុន្តែសត្វទាំងអស់នោះក៏វាមានលក្ខណៈដូចគ្នាដែរបាទអញ្ចឹងដូចគ្នាត្រង់3ចំណុចនៅក្នុងប្រអប់នេះប្រពោតក្រូចហ្នឹងណាអូខេអញ្ចឹង3ចំណុចនោះគឺជាអ្វីខ្លះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអានឲ្យស្ដាប់ all animals have complicated bodiesmade from many tiny cells okay ចឹងសត្វទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាមានរាងកាយកោសិកាហ្នឹងទូចទូចស្មុកស្មាញមែនតើណាបាទចឹងមានថាសត្វទាំងអស់គឺវាមានកោសិកាលូតលាស់របស់វាកោសិកាណាអូខេអញ្ចឹងមានខ្លាដំរីសមោចត្រីអូខេទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាមានកោសិកាដូចគ្នាបាទគាត់ថាកោសិកានឹងវាគឺថាវាមានកោសិកាតែម្ដងសម្បីតែសម្អុយហ្នឹងក៏មានកោសិការបស់វាដែរបាទអញ្ចឹងនេះហើយគេហៅថាលក្ខណៈដូចគ្នារបស់សត្វបាទបើវាធំក្តីតូចក្តីណាប៉ុន្តែសត្វទាំងអស់ហ្នឹងគឺធំលូតលាស់ចាស់ទៅវិញហ្នឹងគឺដោយសារពួកវាហ្នឹងមានកោសិកាបាទកោសិកាហើយមនុស្សយើងហ្នឹងក៏មានកោសិកាដែរបាទដូចតែសត្វហ្នឹងដែរបាទទី2obtain their nutrition by eating other living things, mainly plants and other animals. Okay.
chăng đi hái sắp tới lẽ cả đôi khi này là bỏ sạp bà chăng mình thà sầm mau mình thà chay mình thà mu cái đĩa nè sky chma mình nô đầm rây tao thằng ote thằng năng nè cứ việt đầu cá chấm này hà bà chấm này hà bỏ xí sạp thằng ót bỏ sạp na việt xí chấm này cứ sạp nó bị ngọt hời chăng mẹ thà lẽ cả đôi khi này là bỏ sạp cứ sạp thằng ót đầu cá eating ok đầu cá xí chấm này ok hay chấm này nó cứ bị miền bị phết xì sạch chia hà hay năng xì rượu chiết chia hà hay mùi tiền năng cứ xì sạch phong hay năng rượu chiết phong bà bàn tay cái này chọn sập hay khay tha về tàu cá từ tua chấm này nè tàu cá xì chấm này ok năng ấy cứ lệ cả nè đôi khi bà have in common bà hay chấm này thì bấy cứ all animals have a nervous system that sends messages around the body. Ba, chúng cướp sát tàng ở the sát menu nè. Cứ vi miên propon prasat ba nervous system propon prasat. Chúng propon prasat nưng cứ chi propon cái thà tự tuol ban pi nhiên tàng pram ba the five senses nè. Pi riêng cai là bọ sát nưng hay menu dưỡng có miên nhiên tàng pram nưng đá sa mau vậy nưng chma sky nó cũng sẽ tại vì mình nhìn chẳng phạm nó trong mê tha nó gọi là nervous system và bà bọn nó bà sát nhưng sát tạng ó mình tha tối mình tha thống cứ vì mình bọn bà sát đôi khi nè ok bà kì dô mê tha ở đây bà dương một cầm bất cứ dương trừ hay bà sky một cầm bất sky của trừ đè hay bà dương đa tròn sầm máu có bị trừ đài chẳng đại sao mấy vì miền bắc còn bớt sạt ở vì bà chẳng đi hái cứ lẽ cả nè thằng bầy đài sạt thằng ó mình thả tôi mình thả thống cứ miền đôi khnề bà miền đôi khnề okay. Nervous system là ngay sầm đôi cái số ta bắc còn bớt sạt nó chia vậy okay. Chẳng một nước cho bạn bình dồn hỏi hái bắc còn bớt sạt bà chúng nè những anh đang nói bảo bảo sao okay. Nervous system are your brain and nerves. They create the senses that make you aware of your surroundings. Okay, chẳng may tha bà con bà sa đang cứ việc sa cho bị cua bá hay nâng bà con sa say bà sa bạn. Okay, chẳng may tha bà con bà sa đang ở đang cứ việc tụ bàn bờ miền tám rồi vậy. Nhiên tàng pram ra bỏ sát ra bỏ mật nô bạn chẳng dừng đằng hai tháng nhiên tàng pram nó cứ nhiên ở vậy khá sense of seeing chạy cổ vị nhiên sense of smelling khi nạ vị nhiên sense of touching cài vị nhiên sense of hearing sao tạ vị nhiên hay trong cái nói cái sense of tasting bạn chi và hà vị nhiên bạn cứ nhiên này là tôi rút chiến và chẳng nhìn đằng pram đằng hai hay gì mùi nâng bà bòn khô kà bà lắng sở lập nâng cái hào thá nervous system mà chì bà bòn bà sát lớp chứ mọi ổ tì hò mùi bà ổ tì hò mùi ổ tì hò thá dương đà nơ viên srai rồi gò tì tù lại nà mùi chẳng hắn á hay miền sầm mòi bà sầm mòi dựng đằng hai đó sầm mòi nâng cư sạch là tú mùi hay việc khăm nơ lử trường là bò dương bà nếu là trường là bởi dưỡng vì khám ấy về tịch tiệt bằng tay dùm đô số tha bên là dùm mọi khám phim dưỡng đang trừ ấy dưỡng một cách gì ở đằng ấy hai dưỡng mà đang tha dùm mọi đang khám nó gọi lại nà tiệt bằng tay đau bà bọn à bà bọn bà sát đó ạ vì mình chun rút lang màu khu khám bà là bà dưỡng đó vì rút lang màu khu khám bà là bà dưỡng hai khu khám bà là bà dưỡng bằng chia tha dưỡng trừ gọi lại nà ok chẳng dưỡng bây giờ mọi khám tới hai bà bọn bà sát nó rồi bình chìa mà khu khá bá hay khu khá bá cầm nọt tì tăng này riêng cây bà dương đó thà tá sẽ mọi những việc khám đâu gọi lại nà chẳng nâng ngài chẳng khu khá bá lúc chì nè cầm nọt tì tăng hay thua dương đăng thà chư gọi lại nà nâng ngài chẳng thà ổn nó kêu thà nervous system bà bọn bà sát bạn vertebrates and invertebrates bạn
chăng vì sao khăm ai người ta sát đại miền chẳng có hay sát đã ở chẳng hay là gì thì vậy cái này á vertebrate đó mình là sát miền chẳng hay invertebrate invertebrates sát ở chẳng bạn. Scientists classify millions of different animal species into groups. Okay. Every animal is either a vertebrate or invertebrate. Okay. Chẳng mẹ thầy đã bị chia sát còn bàn cầm nọt thà sạch miền tràn và phết rộp bọn rộp lên xem xem kìa. Hai cứ miền cọng xem xem kìa đó. Cố tao cố mà cọng xét tao xét mà cọng. Khá tao khá mà cọng dòng tờ bà. Every animal is either a vertebrate or invertebrate. Chẳng mẹ thầy tôi bây giờ nào cả đói nếu mà chia sát còn cầm nọt thà sát tạng ổn nó cứ vì chặt chôl được khổ nông bị cọng và cọng miền chẳng hay cọng ọt chẳng nàng ngày và cọng miền chẳng hay cọng ọt chẳng ok chẳng xâm đô xô thà tạo sát bập hệt nà khlác cọng nà khlác đại cái chặt thà chìa vertebrate animal sát đại miền chẳng hay bập hệt sát nà khlác đại cái cầm nọt classify into invertebrate animals chia sát đại biến chẳng và chia cọng sát đại biến chẳng ở biến chẳng là ngay ok tỏ là dương xong mà tam đàn slide bằng tỏ tiết nè chẳng là dương nhóm xong để dây lùm ẩn tích bạn chẳng nhóm xong mà chạy lùm ẩn á chẳng tìm mùi rồi mắng cái hào thà vertebrate được gọi vertebrate animals bạn sát đại biến chẳng sát đại biến chẳng chẳng mình ấy là animal with a backbone inside their bodies humans, horses, dogs, frogs, fish, lizards, snakes and birds are vertebrates bạn chẳng cứ chỉ bộ phép sát đại biến chẳng nó không riêng cài rồi bỏ kê bạn chẳng mình hay anh dùng lấy chẳng cứ chẳng nó cứ vật thổ thì rắn đài hôm bó tự đài sạch và chẳng mẹ ta đã có riêng cài bởi vì nó cứ chẳng và chẳng đôi mình nô ná humans xe horses dog ná chạy còn cài tray lizards tóc cài chín chọi nó bằng côi nó snakes và phết sạch lồ môn đôi chì bù birds và phết sạch slap chẳng tờ chẳng và phết sạch ở nắng cái hào thà vía chì và phết vertebrate animal sát đa miên chẳng chẳng còn bạn chẳng lại nếu dương bạn chạy sát chẳng còn miên và màn cọng bà là dương mớ nè humans bà chẳng dương khơi nhé rụt con sát sát bàn tay và mấy nó khẳng nóng ok nì bà nàng ngay sạch sát á chẳng miên chẳng á bạn backbones bà frog, okay, khuyên cua chọn nhám, okay, ni, skeleton of the frog, okay, backbones, snake, ba cua khai, na, okay, this is the backbone or the bones of the snake, cobra, gorilla, ba nang ai, ne, okay, so invertebrate, ba animal without bones inside their bodies. Some invertebrates such as insects and crabs have bodies that are hard on the outside. Others such as worms, slugs and jellyfish have soft bodies. Okay. Chẳng invertebrate animal cứ bộ phép sát đại khuyên chẳng bà. Chẳng biết là sát đại ọt chẳng nó có nông riêng cài được bỏ kì bạn chẳng sát đại ọt biến chẳng đôi chìa bộ phết insects và sát đại ọt và sát đại ọt đang cứ dù bộ phết sát đại biến chương bà mùi crabs cà đàm và chẳng cà đàm dương cũng bây giờ chẳng lắm á vì snow của bảo vi nâng mà mình chẳng tê và anh đang kì chặt tục thà chỉ bộ phết snow nơi dù mình này là bỏ chân mẹ thá nâu nóng khuôn đã hôn bỏ ra đòi sạch anh đang hai kèo là chân bàn tay cả đàm ấy nắng cứ sân lột bảo viên nắng viên mẹ thì chân thế nào ok không nhận lắm
hay miền tiết đôi chia một hệt xa đã miền sẽ ấn đôi chia đồng cử worms và slugs chọn jellyfish và tray jellyfish là ngày trong một hệt ấn cứ riêng cả viên nó tuần và tuần soft bodies và slugs là ngày sắp ất miền sẽ ấn invertebrate animals invertebrate animals invertebrate animals okay jellyfish, okay. Worms, earthworm, the last one squid, okay. Chẳng thể ở năng viên chưa phê đờ sạch để ở miền chẳng còn bàn invertebrate animals. À lâu ta làm ở bánh vertebrate animal. Vertebrate animal nó vì miền bởi màn cọng và chẳng vertebrate animal nó cái bài chạy tự chỉ pram cọng xem xem kia. But there are five different groups of animals with bones. They are mammals. Và anh chẳng mammals chỉ bởi phê đờ sát thân này cái sát. Sát anh chẳng có nói thật đỏ. Và birds bởi phê bạc sấy. Reptiles bởi phê sát lâm môn, fish, mạch chà được gọi tới. Amphibians đôi chỉ bởi phê đờ sát càng kẹp kinh cụ chẳng á ná. Ok. Chỉ bởi phê sát đèl. Vì tối dưới rùa trong tất là vì thông láng vì rùa nâu lực cột đó. Đó chỉ cần cài ba kinh cụ năng cái hào ta vì chỉ bởi phía amphibians. Và chân nhận đăng hay ta sát đại miền chẳng con cư miền pram bập hết. Và sát đại miền chẳng mắt. Chân thì mối cư mammals. Và thần này cái sát. Chân lẽ cả nạ đó bỏ thần này cái sát cư warm blooded. Ok. Chìm khá đáu. Give birth to live young cứ bằng cả cồn bạn admin nhỏ chỉ sốt thế cứ bằng cả chính mà chỉ cồn để mà đòn hay feed the young with milk hay bấm bảo cồn lại tất đỏ bạn often have fur hair on their skins hay phía trán cứ miền rôm rồi cái sọ nâu lưỡi bay là bọc bộ kề nè anh đang ấy cứ một phía the mammals chẳng mình nuôi dưỡng cứ miền fur cái nâu skin á, mình hair này, ok. Bạn chẳng mình được chìa dog, horse, monkey, bat, bạn. Chẳng tạo năng chìa phê đờ mammal, thân này cái sát. Tí pí, lại cả nạ đó bỏ, tí pí birds, crom bạ xây. Bạn crom bạ xây nó cứ chìa phê đờ miền sát miền chẳng đà, bạn. Chẳng là cái nào đó bảo bạn xây đi mối warm blood chìm cái đáo lay eggs bạn bóng have feeders on their bodies hay miền slab bạn đi chỉ eagle sản phẩm tri duck bạn tìa thứ bấy reptiles phép sát lâm môn reptiles và phê sát lầm môn. Bạn, chẳng lẽ cả nạ đã bảo phê sát lầm môn thì mối have cold blood cứ miền chiếm tật chế mostly lấy eggs phê chấn bóng và bàn tay bố vì miền bóng bàn tay bóng với nhuộc là không bố bảo vệ tiện đó bàn tay hai bàn tỏa bà bên nào vì con kênh mà chỉ con bố tay mà đòn bàn tay khăn khăn nông bảo vệ cứ chỉ bóng bạn lay their egg on land hay phía trán cứ bong nở lượt đấy have body covered with scales bạn hay phía trán riêng cài nó bỏ sạt lầm bồn nó cứ không bỏ tờ đòi sọc cà bạn chơi dương mưa đôi chơi cọp bờ nè cọp bờ pua bạn bóng cùi tự on nó gào thà reptiles sạt lầm bồn bạn sạt lầm bồn number four fish bạn chẳng fish có chỉ bởi phết vertebrate animal là chỉ bởi phết sát đại miền chẳng bạn chẳng fish là cái nạn bảo biết cứ cold blood chìm tật chế live in water rùa nó không tức lay their egg in water bông nó không tức hay breath through gills and swim with fins bạn hay đỏ đằng hám tam sọ cây hay ai hay tật bán tam fin là bảo viên á prôi là bảo viên bạn này fish, okay,
Number five, amphibians. Bạn amphibians đôi chứ bởi phê sát ở gần cài kinh cụa hình á bạn đang ngày cái hào thật amphibians chẳng bởi phê đó nó cứ miền trận đài hay là cái nào bảo biết cứ cold blood chim thật chết living water as young tâm cát rồi nó không tức lay their egg in water bong nó không tức can live on land as adult hay bê thông bênh với rồi nó lực cụ chẳng thì họ đôi chìa kinh cụa còn kẹp ở nâng bạn chẳng vì việc thông láng cư vì ở rồi nó tật tế kinh cụ ấy cư vì cho chặt rồi nó lửa đầy nè bạn fascinating fact bạn rừng bật nè rừng bật ok xây chạy rừng bật nâng là xong mơ lọc này nè the blue whale is the biggest animal in the world it lives in water but it is a mammal not a fish It has warm blood and feeds its young with milk. Okay. Chính nhận đăng ai thà bà phê trầy bà lãn. Bà trầy bà lãn. Bà tu vi bà lãn bò kiêu ná. Blue whale. Bà lãn bò kiêu nâng cư chì bà phê trầy muối đài thông chiên kê bằng ó nơ lớ bì phục lộn. Bà chẳng vi thông chiên đầm rầy Afrik dân ná. It bigger than African elephant. Okay. Còn tại vì mà mình chỉ thân nạc trầy tế, thân nạc mà chà tế kế ai chứ mà vì thật nơi khăn nông chùm nạc thân nạc nơi khăn nông krom mờ mò lắm á krom tại này cái sạch chẳng mà mình chỉ trầy tế trầy bàn lạnh bò khiêu nắng á vì mà mình chỉ trầy tế vì chỉ thân nạc cái sạch và đại sao tại vì mình lại cái nạc bị xếp cư vòm lạc chìm vì khắc đảo hay vì chính chấm con nói được đỏ và chấm con nói được đỏ chẳng dẫn đăng ai ta miền tài thần đánh cửa sạch blue whale tài môi cốt đã ai rồi nó không tật bản á hay cao về nắng cứ mình ai rồi nó không tật bản này invertebrate animal sát khi mình chẳng và there are many more kinds of invertebrate animal than vertebrate animal chẳng người ta và phê sát ở chẳng miền trán chiêng và phần sạt miền chẳng bạn cầm một bảo viên á ok chẳng nói tin đấy khi ông lượng giờ và phần sạt khá khá đam mê bên chợ tha vì chỉ và phần invertebrate animals và phần sạt miền chẳng miền chẳng bà chẳng cầm thì mỗi cứ insect bà và phần sạt lợn chẳng lẽ cái nào bảo insect thì mỗi six legs miền trường bầm mũi hai riêng cài đã bảo vệ mình bay phần này three man part bodies many have wings mean slap hai ai hà bàn there are more kinds of insect than any other group of animals chẳng hết insect ở nó mean đôi chi bee nè khmum sập mòi và bee đó là cái chai rui cần tùm rơi cần đia thằng ở năng bàn vì chia một phần insect chẳng sao thằng ở năng cứ vì miền chẳng chẳng thể bạn tiếp bị arachnid bạn chia một phần spider nè chia một phần bình piêng nhà đầm bầy nắng cái hào vi tha arachnid bạn chẳng arachnid phía trên cứ Okay, arachnids are small animals similar to insect, but with different numbers of body parts and legs. Chẳng phải chẳng vì miền trường bầm bầy nè, arachnid. Đôi chì bình piêng, nhà tầm rây, tuổi ở nâng bà. Molluscs. Slugs and snails are molluscs, but chì bà phê đờ chúng chọn những chiều phê đen là chiều sát ở chân đấy nè. Molluscs have soft bodies, though some make hard shell for protection. Molluscs do not have legs, but many move on a strong muscle foot. The octopus and squid have tentacles to catch their prey. Okay. Chúng molluscs chiều phê sát ở chiều phê chọn. Chẳng vì ăn miên chẳng thể bàn
Cratesians và Cratesians nó cứ là cái nào đó dụ phết cá đàm bạn. Usually live in water, a few live in damp places on land. The outside of their bodies is hard, often with many parts or segments. Crabs and lobster are Cratesians with 10 legs. Buddhists have 14 legs. Và chẳng là phết cá đàm và phết bóng con ấy nó người hào thà Cratesian và hay bởi vì ở bên chẳng con thế verb và chẳng một phần sát đăng cớ cái hào thà invertebrate animal đà bạn này chân lên đăng cao với nắng cứ ở bên chẳng thế bà đơn chẳng mê riêng bàn trên một lần thì bên chóp hay khi ông xông thay em nói còn đang chiếu chiếu cho bố ca tam đàn mê riêng đi dạ phê bà phê pram đi tì và tam bị đàn một đó chọp bạn chẳng bà phôn phôn cho chất video sai ăn mùi này bạn xong complete chui subscribe hay cho like hay bên tòa mới cho rù cẩn đăng đăng bây tôi bàn video thamay mà thay em tiền hay bà phôn miền comment rồi còn miền chụp ngọt lấy hay comment viên cầm video đời lực chia xâm nô hay khiêm bát ở đây đây đăng bây chơi like đọc sài xâm nô phôn phôn bạn chẳng chung xong chung rìm lìa bạn xong ọ cùng